NdinguSinovuyo igama lam. Ndiqale ufika apha ngo-2024. Ndeza ndabe ndingenamali yothenga imaterial. Ndandingazi uba kwenzeka ntoni xa ufika ngaphakathi. Ndaphinde ndeza ndathenga imaterial. Ndabuyela back eSaldanha. Kwathi ngenxa yemeko endinayo andakwazi uphinde ndibuye ngenxa yemali yokuze enkonzweni. Ndaqhubeka ndabukela utata kuFacebook. Ndithandaze ndikhwaza uThixo kahlula abakathakathi ndisendlini. Kwenzekile ke ndilele ndiphupha utata. Ngathi utata uthi saphi iCV yakho. Ndihlela apha phakathi ndimnika iCV. Ndivuke ndisiva imali ndithe ndasonwaba. Noba kwenza noba ithile mvula. uThixo wale ndawo andipha umsebenzi. Uthe kusenjalo wakhupha umyeni wami eziteksini wamfaka ezitrakini. Kuthe kusenjalo wafaka ubrother wami emsebenzini nomnye ubrother wami bobabini obrother bam. Ndikuxelela ngentambiso katata. Ndiyambulela uThixo katata uhlula abathakathi ngento endenzele yona ngoba ibali lam ulitshintshile. Ndiba apho ndingena khona ndiyancunyelwa. Kuthiwa izaqala noba ndingemva. Andiyazi le ndawo yenye indawo le. Ndiyambulela uThixo.